Kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke mamata ai ʻetau channel, pea ke subscribe mai muʻa ki heʻetau channel. ʻOku ou fakaʻamu ke u tokanga he polokalama ko eni ki he meʻa ʻoku ʻuhinga ʻoku taau ke tau lotu fai maʻu pē ʻo ʻoua naʻa tuku. Ko e taha eni e ngaahi fekau ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ke ʻoua naʻa tuku. Ko e ʻa e lotu. Mai Sīsū ʻi Luke vahe 18 veesi 1, talanoa ko ē ki he uitou. ʻA ia ko ē naʻa ne toutou haʻu ʻo kole ke fakamaau kākā, ke vete ʻene meʻa. Ko e ʻuhinga e fai talanoa ko ia, koeʻuhi ke ʻoua te tau foʻi he lotu. Tau lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa fiu, talamai ʻe Paula ʻi he 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 17, lotu taʻetuku. Ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku totonu ke tau lotu taʻetuku ai? Ko e ʻuhinga ʻoku taha pē, koeʻuhi kuo aoniu e ʻOtua he meʻa kotoa pē, ʻo aʻu ki he meʻa ʻoku tau lotu ki ai. Moʻoni ʻaupito pē, ʻeke mai ʻe niʻihi, kapau kuo aoniu e ʻOtua he meʻa kotoa pē, pea kapau ʻoku ne ʻafioʻi ʻe ia ia ʻi heʻene aoniu ʻetau ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau kole, kimuʻa pea tau kole, meʻa ni ʻoku totonu ke tau kei lotu. Ko hono ʻuhinga ʻoku totonu ke tau lotu ai. Hangē pē ko ʻete ʻalu ki he tuʻi, te ʻilo ko e tuʻi ko Tonga ʻoku ne puleʻi e meʻa kotoa pē. Hangē te ʻalu ai ʻo kole ki ai ʻete ngaahi meʻa. ʻUhinga pehē pē mo ʻetau lotu ki hotau ʻOtua. Ka ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻi he aoniu hotau ʻOtua ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino kiate kimoutolu. Ko e taha ia e ʻulungaanga ko ē hotau ʻOtua ʻoku mahino ko e ʻOtua moʻui ia ʻoku kehe mei he ʻaitoli. Saame 115 ʻoku talamai, ko e ʻumaʻā ke lau he ngaahi puleʻanga, ko maʻa nai honau ʻOtua. Ka ko hotau ʻOtua ʻoku ʻi langi, ʻoku ne fai e meʻa kotoa naʻa ne finangalo ki ai. ʻOku ʻikai ko koe ia ʻoku ke faʻiteliha. Ka naʻa mo ho loto, ʻoku ʻikai te ke faʻiteliha koe ki ai, tau sio ʻanenai ki ai heni pē, ʻoku aʻu ki ho loto, puleʻi pē mo ho loto, mo ho fakakaukau, mo ho ʻatamai, ʻe he ʻOtua ko ē naʻa ne ngaohi kitautolu, ko ia ʻoku faʻiteliha. ʻOku ʻikai ko koe ʻoku faʻiteliha, ʻoku ʻikai ko koe ʻoku ʻOtua. Kapau ko koe ʻoku ke faʻiteliha, talamai ʻe niʻihi tokua ʻoku ʻikai ke lava e ʻOtua ʻo ala ki hotau loto. ʻIkai. ʻA e meʻa taʻe lava ke ne ala ki hotau loto, ko ia naʻa ne ngaohi ho loto. Lava lelei pē ke ne ala ki ho loto, ke ne hanga ʻo toʻo e loto maka, ka ne ʻai e loto kakano ki ai ke ke tali ʻene folofola, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku toʻo ʻaki mei he folofola. So ko e ngaahi meʻa ʻoku aoniu e ʻOtua, ʻoku ʻuhinga ai ʻe pau ke tau lotu kiate ia. ʻOku aoniu e ʻOtua he lelei mo e kovi. ʻAisea vahe 45 veesi 7 talamai, ʻa au ʻoku ou faʻo e maama, manatuʻi naʻa ne faʻo e maama he kamataʻanga, pea ne hanga ʻo vaeuaʻi e maama, ʻo poʻuli mo e ʻaho. Naʻa ne fakahingoa ai ko e ʻaho, fakahingoa ai ko e poʻuli. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻene fakahingoa he ʻoku pule ki ai. Ko au ʻoku ou faʻo e maama, pea u fakatupu ʻa e poʻuli. ʻOku ou feia e melino mo fakatupu ʻa e kovi. Ko Sihova au ʻoku ou fai e ngaahi meʻa ko ia kotoa. ʻOku ʻikai ko Sētane ʻoku ne fakatupu e kovi. ʻIo, mahalo pē naʻa ʻoku ʻi ai pē ka ko e ʻuhinga, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe Sētane, fakaongo ia ki he ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻoku ne fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē. Teutalōnome vahe 32, pea ko e veesi 39 ʻoku pehē, uē, vakai, ko au, ko au pē ia. Pea ʻoku ʻikai ha ʻOtua mo kita. Ko au ʻoku ou fai ʻa e tāmate, pea u fai e fakaola. Kuo u tā, pea u faitoʻo ʻa e lavea. Pea ʻoku ʻikai ha taha te ne fakahaofi mei hoku nima. ʻAi te ne fakahaofi koe mei he nima ʻo Sihova. Ko koe, ko ho loto, ko hoʻo fakakaukau. ʻIkai ke lava ha taha fakahaofi mei he nima ʻo Sihova, ko e talamai ʻe Sihova. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku tau kole ai ki he ʻOtua ke ne fakahaofi kitautolu mei he ngaahi meʻa ʻoku kau ai e ngaahi mahaki fakaʻauha ko eni, pea ne fakahaofi kitautolu mei heli. Koeʻuhi he ko ia ʻoku pule ki heli, ko e meʻa naʻa ne foaki ai ko Sīsū Kalaisi ke pekia. Fanongo ki he talanoa eni ko ē ʻa ʻAna, faʻē ʻa Samiuela, 1 Samiuela vahe 2 veesi 6 ki he 9. ʻOku tāmateʻi ʻe Sihova, ʻoku ne fakaola foki. ʻOku ne ʻohifo ki Hētesi, pea ne fokotuʻu mei ai. ʻOku fakamasiva ʻe Sihova, pea ʻoku ne fakamoʻumoʻua. ʻOku ne fakatōkilalo, pea ko ia foki ʻoku ne fakatauʻolunga. ʻOku ne fokotuʻu mei he efu ʻa e lauvale, ʻoku ne hiki masiva mei he tuʻunga veve, ʻo ne ʻai ke nau nonofo mo e houʻeiki na. Pea ke tofiʻa ʻaki ʻa e taloni langilangiʻia, he ʻoku ʻa e ʻEiki ʻa e ngaahi pou ʻo māmani, pea ʻoku ne hilifaki ʻa e fonua ki ai. Te ne tauhi ʻa e vaʻe ʻo ʻene kau lotu moʻoni, ka ʻe fakasīlongo ʻi he poʻuli ʻa e kakai kovi. He ʻoku ʻikai ikuna ha taha ia ʻaki hono mālohi. Naʻa mo ho mālohi, naʻa mo ha toʻa, naʻa mo ho poto, mo ho taukei, ʻikai te ke lava koe ʻo ikuna ʻaki. Ko Sihova ʻoku pule ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻo kau ai e mate. ʻOku ne ʻohifo ki Hētesi, ko ia ʻoku ne ʻohifo ki faʻitoka, pea ʻoku ne toe lava pē ʻo fakatoetuʻu kitautolu mei ai. ʻIkai ngata ai. Ko e ʻEiki foki ʻoku pule ʻa e ʻEiki ʻo aʻu ki he meʻa kotoa pē, kotoa pē. ʻO kau ai e mofi. Meʻa ko e mahaki ko eni ʻoku tau fehangahangai mo ia e mofi, mahino kiate kitautolu. E mahaki fakaʻauha ko eni ko e taha hono ngaahi ʻulungaanga ko e mofi. Ka ʻoku talamai naʻe hū ʻa Sīsū ʻi he fale ʻo Pita, ʻo ne ʻilo e faʻē ʻo hono uaifi ʻoku tokoto ʻoku puke ʻi he mofi. Pea ne ala ki hono nima ʻo mahuʻi ʻa e mofi mei he fefine ko ia, pea ne tuʻu ʻo tauhi kia Sīsū. Sio, ko Sīsū pē te ne lava ʻo ʻai ke mahuʻi e mofi he mahaki fakaʻauha ko eni ʻoku tō mai. Naʻa mo e matangi mo e tahi, manatuʻi naʻe hanga ʻo fakasīlongo e tahi mo e matangi, Mātiu vahe 8 veesi 14 ki he 15, pea pehē ʻe he kau tama, ʻOiauē, naʻa mo e tangata ni ʻoku fakaongo ki ai ʻa e matangi mo e tahi. Ko ʻene lolotonga ʻetau lotu ki he ʻEiki, ngaahi folau vaka, he ko e hao ʻa e ngaahi folau vaka ʻi he matangi mo e tahi, koeʻuhi ko e ngāue ʻa hotau ʻEiki. Pea aʻu ki he ngaahi mahaki kehekehe ʻoku kau ai pē ʻa e faʻahikehe. Mātiu vahe 8 veesi 16, talamai kiate kitautolu, efiafi ko ia naʻe ʻoange ʻa e tokolahi naʻe ʻāvea, ʻo ne kapusi e ngaahi faʻahikehe ʻaki ha lea pē, pea ne fakamoʻui kotoa pē ʻa kinautolu naʻe puke. Ko ia, ʻoku lava ʻe he ʻEiki ia ke ne aoniu ʻi he meʻa kotoa pē ʻo kau ai ʻa e mahaki kotoa pē, puke fakatēvolo kotoa pē. ʻIo, tau lave ki he matangi mo e tahi, ka naʻa mo e tēvolo. Manatuʻi e meʻa ko e tēvolo. ʻE haʻu e tēvolo ʻo hū he ongo tangata ko ē naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi fuʻu lisione, pea kole e kau tama. Ko e meʻa mahuʻinga, Mātiu vahe 8, veesi 31 mo e 32, naʻa nau kole kia Sīsū, Ko hoʻo kapusi kimautolu, tuku ke mau hū ki he fanga puaka na. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻAlu pē. Pea nau hū ki ai. ʻA ia, naʻa mo e tēvolo ʻoku kole ngofua ia. Fuʻu lisione ʻa e tēvolo, kole ngofua ia ki hotau ʻEiki, koeʻuhi ke ne lava ʻo fai ha meʻa, ke hū ki he fanga puaka ko ē ʻo fakaʻauha ia. Meʻa kātoa ko ē ʻoku pule ki ai hotau ʻOtua, ko hono ʻuhinga ʻoku totonu ke tau kole ai ki hotau ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku totonu ke tau faʻa fakafetaʻi, ʻoua te tau faʻa lāunga he ngaahi meʻa ʻoku hoko, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo. Kapau ʻoku ngāue e ʻOtua, talamai ʻe ʻEfesō vahe 1 veesi 11, ʻoku ngāue e ʻOtua he meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki hono finangalo. Tau lau ʻe tautolu ko e kovi, tō mai e sūnami, mo e moʻunga afi, mo e mahaki fakaʻauha. Naʻa ko e lelei, ʻoku lava hotau ʻOtua hono māfimafi ʻo liliu ko e lelei. Naʻa mo e tangata ko ē ʻoku ne ngaohi e mahafu ke fai ʻaki e fakaʻauha. Tau ko eni Ukraine mo Lūsia, ko hai ʻoku pule he kau sōtia ke fai e fakaʻauha? Ko e ʻOtua, talamai ʻe Sihova, vakai ko au ena ʻoku ngaohi e tufunga ʻoku ne ifi ʻa e afi malala, ʻo fakatupu ʻa e mahafu ke fai ʻaki ʻa e ngāue. Ko au foki, naʻa ku fakatupu ʻa e tama fakaʻauha ke maumau. ʻIlonga ha mahafu ʻoku faʻu ke fai ʻaki ha kovi kiate koe heʻikai siaʻa. ʻIlonga ha ʻelelo ʻoku hopo mo koe he fakamaau te ke fakahalaia. Ko e ʻinasi eni ʻo e kau tamaioʻeiki ʻa Sihova, pea ko ʻenau fakatonuhia meiate au, ko Sihova ia mei he taʻehāmai. Mou sio ki he ngāue hotau ʻEiki, kāinga. Ko e ʻuhinga eni meʻa ʻoku totonu ke tau kole ʻetau ngaahi meʻa ki ai, he ko ia ʻoku pule ʻo aʻu ki he mahafu, mo e tangata ko ē ʻoku haʻu ke ne ngāueʻaki e mahafu ke fai fakaʻauha. Lotu maʻu pē ʻo kole ke lava ʻe he ʻOtua ʻo maluʻi siʻi kau sōtia ko eni Ukraine mei he kau tau ʻa Lūsia, koeʻuhi ko e feinga fakaaoao ʻoku fai ʻe he taki ʻo Lūsia. Ka naʻa mo e loto ʻo e taki ʻo Lūsia, naʻa mo e loto ʻoʻou, ʻoku malava ʻe hotau ʻEiki ke ala ki ai. Talanoa he Ngāue vahe 16 veesi 14, tokotaha ko ē ko Litia, ko e fefine fai fakatau tupenu kula mei he kolo ko Taiataila, ko e fefine pisinisi eni. Fakatafoki ia ki he lotu, pea lolotonga ʻene fanongo, naʻe tangaki ʻe he ʻEiki hono loto ke tokanga ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Paula. Kāinga, ʻoku lava ʻe he ʻOtua ʻo ala ki ho loto. ʻOua te ke ʻafungi ʻo ke pehē tokua ʻoku ʻikai ke lava ʻe he ʻOtua ʻo ala ki ho loto. ʻOku ʻikai te ke faʻiteliha koe ki ho loto. Kole koe ki he ʻEiki ke ne fakaava ho loto. He ʻoku ʻikai ko koe te ke fakatomala, ʻoku ʻikai ko koe te ke tafoki ki hotau ʻOtua. Ko Sīsū te ne hanga ʻo fakatafoki koe ki hotau ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e talanoa ko ē ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 7 veesi 7 ki he 9, kole, pea ʻe foaki kiate koe, kumi, pea te mou ʻilo, tukituki, pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. ʻIlonga ia ʻoku kole, ʻoku ne maʻu. Ko ia ʻoku kumi, ʻoku ne ʻilo. Ko ia ʻoku tukituki, ʻe toʻo kiate ia. Ko e tangata fē ʻiate kimoutolu ka kole ki hono foha, ka kole ki ai ʻe hono foha ha foʻi mā, te ne ʻange koā ha foʻi maka? Ka kole ha ika, te ne ʻange ha ngata? Pea kapau ʻoku mou ʻilo ke foaki meʻaʻofa lelei ki hoʻomou fānau, neongo ko e faʻahinga kovi kimoutolu, huanoa hoʻomou Tamai ʻoku ʻi hēvani, haʻane foaki meʻa lelei kiate kinautolu ʻoku kole kiate ia. ʻUhinga e talanoa ʻa Sīsū, ʻoku tali lotu e ʻOtua ia heʻetau lotu kotoa pē. Pea ʻoku tali ʻe he ʻOtua ia ʻa ʻetau lotu ʻo fakatatau ki he meʻa ko ē ʻe lelei kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke ne fai ia e meʻa ko ē ʻoku ke ʻilo ʻe lelei. ʻOku hangē pē kapau ʻe haʻu e kiʻi foha ʻo kole mai kiate au ha foʻi maka, te u ʻange au ha ngata ki ai? ʻIkai. Kapau te ke kole koe ha meʻa, te ke kole ha foʻi mā, te u ʻange ha ngata? ʻIkai ke u ʻange ha. ʻA ia, Fēfē kapau te ne kole mai ia ha ngata? Sio ko e meʻa ia. Kapau te ne kole mai hoku foha ko ha ngata, ʻikai pē te u ʻange au ki ai ha ngata. Pea ʻoku pehē hotau ʻOtua. Meʻa ko ē te ke kole ʻe koe, ʻuhinga ʻikai te ne ʻatu, ko e ʻoku ne ʻilo ia. Heʻikai tokoni ia kiate koe. Heʻikai tokoni ia ke ke tui ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Heʻikai tokoni ia ke fakalāngilangiʻi e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e mahuʻinga ke tau lotu ʻo kole ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. He ʻoku aoniu hotau ʻOtua ʻi hotau loto, heʻetau moʻui, mo ʻetau mate, ʻi he lelei, mo e kovi, ʻi he mahaki, naʻa mo e tēvolo, ʻoku aoniu ai ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. ʻEiki, tokoni mai ke fakavaivai ʻemau moʻui, toʻo ʻemau ʻafungi ke mau, ʻemau faʻa pehē, mau pule pē kimautolu he meʻa kotoa pē. Kae ʻumaʻā ke mau mātuʻaki fakavaivai kiate koe, tapa kotoa pē ʻemau moʻui ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.